Enak banget. Baru ini ya, Tati makan 20 biji kue. Kalau mau lanjut nonton videonya, jangan lupa klik tombol subscribe-nya ya guys. Selamat menonton. Assalamualaikum, halo semuanya. Jumpa lagi di channel Tati Jum Makan Nyam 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 Nyam. Nah, hari ini Tati pengen mukbang jajanan pasar, yaitu 20 macam jenis kue. Ada yang manis, ada yang gurih ya. Oke, kita akan mulai. Sebelum kita mulai, kita baca doa dulu ya. Oke, kita akan mulai dari yang manis dulu ya. Yang manis atau yang gurih dulu ya. Kita coba yang manis dulu aja deh ya. Oke, kita akan mulai dengan dadar gulung. Ini isinya ada kelapa sama gula merah ya. Empuk banget. Kita coba hot lugis ya. Dia dibungkus daun pisang ya. Ini sama ya. Isinya sama kayak yang tadi, ada kelapa sama gula merah, kenyal. Selanjutnya ini namanya apa ya? Aku juga nggak tahu sih namanya ini apa. Terus dia kayaknya disiram pakai gula. Coba ya. Ini ubi ungu ya. Oke, ini taro. Nah, ini juga teksturnya kenyal. Ini kayak bolu ya. Ini bolu, cantik ya warnanya. Ini kayaknya dari ubi juga nih. Lembut banget. Lembut banget. Minum dulu ya guys. Sekarang kita lanjut sama ini, wajit. Oke, wajit ini dari pulut terus gula merah. Ini nih bentuknya segi 4. Sekarang kita pindah ke yang gurih-gurih. Ini cherry pop ya namanya, lepas daun. Ini isinya ubi ya. Enak, pedas. Isinya kayak gini. Ini kayaknya kentang deh. Isinya kentang. Enak. Kayaknya pakai nasi juga enak ya. Ini selanjutnya salah
Ini kayaknya khas dari Padang ya. Wah, isinya ada kentang. Enak. Gurih. Asin, pedas. Dia juga ada campuran ebi nih, udang ebi. Nih, ondel-ondel dia di atasnya ada wijen gitu ya. Oke, kita buka di dalamnya. Ini ada apa? Wah, ini dalamnya ada apa ya? Biasanya sih kan kacang hijau ya, cuman ini nggak ada. Di sini coba ya. Ini isinya pisang. Katuri ini dari kacang hijau yang direbus sama kelapa. Ini kue selanjutnya apa ya? Ini risol. Kita coba lihat ya isinya apa ya. Maksudnya telur sama kentang. Kue selanjutnya martabak. Ya, isinya ada telur sama kol. Enak. Roti dalamnya coba kita lihat dulu ya. Gak tau ya ini isinya apa sih, kita cobain ya. Ini kayak isinya ikan ya, nih. Masih ada 5. Masih ada 8 kue lagi. Ini kira-kira. Kira-kira sanggup nggak ya? Oke, selanjutnya kesukaan Tati nih, ini brownies. Oke, nah, wah, banget ini mah.
Gila ini harganya 1000-an, cuman browniesnya coklatnya terasa banget. Selanjutnya donat. Ini juga donat dengan taburan gula ya. Sekarang kita akan coba tahu isinya. Kita lihat isinya apa ya? Isinya sayur. Masih 5 lagi. Ini apa ya? Ini 4 ya. Ubi. Wangi. Dari bungkus daun pisang. Lembut. Tekstur ubinya mantap. Bolu pisang. Bolu pisang. Pisangnya terasa kali ini. Kalian udah lihat. Masih ada 3 kue lagi. Kita makan ini. Ini biskuit yang isinya tape. Banget. Ini dari ubi juga. Terus dia siram kelapa. Tuh, yang putih-putihnya itu kelapa. Kalian coba ya. Enak. Ini nggak terlalu manis. Kayaknya semua yang dari ubi teksturnya kenyal-kenyal semua ya. Sama ini juga kayaknya dari ubi. Enak banget. Baru ini ya, Tati makan 20 biji kue. Kekenyangan. Untuk kalian semua, jangan lupa like, comment, and subscribe ya guys, biar nggak ketinggalan video-video selanjutnya. Sampai jumpa, assalamualaikum.